asini roha madi hamu dohot dami nasiat debata ama anakna Tuhan Yesus Kristus. Amen. Oras madi hita nahina holongan nama nami nanami di bagasan lasni roha di ari manuguton. Di hari Senin 6 September 2021 di paborhat hita marhite-hite hata ni tuhatta natar surat Efesus 5 ayat 2 songonom manido. Aina hulum doha munajolo alay tiurdo anggon wain di bagasan Tuhani marparange mahamu songonak ka anak kajuron ido sahakna damang dainang nahina holongan di bagasan Kristus Yesus hasomalan mauldo jolma manadik konaka hasomalanna mauldo jolma maninggal honaka hasomalanna mauldo jolma sirang jala mangadupa honaka hasomalanna akan naung niulana marhite-hite nang di tonga-tonga ni akka sadaluat pe mauldo jolma manadikoni molo memang akka hasomalani dianggap gabe ulau naung dengan hapesa si tonga nunga mararo jala las disido di tonga-tonga ni akka ulau nasongoni dona kita marhite-hite tupukon arong di goari dua korong ngolu di jolma di Portibion imana parjolo ay nahulom do hamu na jolo hata hahulomo di son ima martudu-tudu may tua kasifat tubako manang akka pangalaho si ganupari pangalaho hahulomoni masama di siyak ka permainanon pangalaho hahulomoni masama di sinang akka harorangon pangalaho hahulomoni masa madisinang kapermainanon pangalaho hahulomoni masa madisinang namar hata baraksi pangalaho hahulomoni masa madisinang kapargaiton naso patut ima pangalaho adorang so di jalo Kristus di goluna adorak sobongol Kristus di bagasan rohana adorak somagula hati roni di bagasan rohana napadua hondido alayang gosonari anak katiurodo hamu di bagasan Tuhani di bagasan hataridaan ni anak katiuro duk saat Kristus dung jalo Kristus di tonga-tonga ninguluna nagabe ojahan tarida manguluna pangalahona gabe anak kabasaron gabe anak kabasaon gabe anak katigoran gabe sibon hasitongan di tonga-tonga ni nguluna ima parbuena dung roh jada dung dicalo Kristus di nguluna bako-bako lakani akka hasomalat akka hasomalas senakaning gabe tading may gabe tinggal may gabe dihalupahom may dung roh Kristus dung roh na tiuri manodangi na hulomi alani iman waing dihita sarukna songona didokna di ayak na paduahon jala parengyo kamu maha holongonison Kristusi na makaholongi hamu jala dileho do dirina humokopsa gabe silua jala pilihan baik uap na khusus tu debata di simanang anak kahulomon di sini nang jolmei masih bunuan masa paremai menanon masa parhata beraksion alai dung roh Kristusi gawe masih holongan manasida jala akal hata nasopatu di padao jala sirang ma siane taruli mahita di lasni roha nabironi Kristus jala las di siro hita naung ditodo jala naung ditogu hita siakka hulomoni tuhati ulon tatadikon mabako-bako akka hulomoni jala unang gabe satohak hita tua kajol manaso olo ditodo tua kajol manaso olo ditogu siana hulomoni unang gabe satohak hita aleta hamulate homma tu debata marhite-hite Kristus Yesus nang rotu portibion nama nodangi nama norangi pati rohata di sima hita maringanan di sima hita mian mahita di bagasan katiuron nasiat debata manotong ma Kristus di bagasan ngoluta jalata parangehon ma anak katiuron na di bagasan hasit tongani amen martangi yang mahita mau liate ma diho Tuhan
marhite-hite Kristus Jesus nong rotu pertibion ditugu hami sian hahulomoni sahat tuha turone gabe huwoto hami marpangalahon ature dia ropamu alani di bagasa tikion lampagadda mari hami holong ni roha sama hami asalam turengolu nami parange nami nangakka pangalahon nami pabor hak mahami di bagasa tikion mangula ulau nami marhite-hite Kristus Tuhan nami amen.